Inséndiu ne'ebé akontese iha área Bemori rezulta karreta haat no sasán ofisina nian la konsege salva. Iha segunda ne'e, mais ou menus tuku 7 minutu 40 dadeer, ahi han mutuk ofisina Uma Asia Motor iha Bemori ho lalais, nune'e sasán ofisina ho mós karreta aat la konsege salva. Jerente ofisina Uma Asia Motor haktuir, bainhira nia loke odamatan iha tuku 7 minutu 40, nia haree ahi han uluk ona iha parte leten ho lalais loos, nune'e nia labele salva sasán sira iha ofisina laran. Jerente ne'e mós hateten, ho akontesimentu ne'e nia lakon sasán barak, maibé seidauk hatene lukru nia montante, tanba sasán iha ofisina laran barak mak ahi han hotu. Kejadian pagi-pagi saya kira-kira jam 7.40 minit, saya buka pintu, keluar dari rumah, sudah nampak di atas, tingkat atas sudah bakar. Tapi cepat sekali, 10 minit sudah bakar besar. Kira-kira jam 7.40 minit macam kira-kira. Terbakar sekarang nampak kira-kira ada empat buah macam lah kira-kira ada. Itu belum kira lagi ya. Itu besar juga. Alat banyak di dalam. Alat mobil, semua alat mobil. Alat mobil banyak. Aleinde ne'e, Primeiru Komandante Bombeirus hateten, kauza husi inséndiu ne'e tanba sirkuitu eletrisidade iha ofisina laran, nune'e rezulta ahi han ofisina ne'e hotu. Nia mós hateten, ho inséndiu ne'e bombeirus labele hamate ahi ho lais, tanba bombeirus iha difikuldade ba bee, tanba estasaun bee ne'ebé dook. Ho situasaun ne'e, Primeiru Komandante ne'e husu governu atu harii estasaun bee iha kada postu, nune'e labele difikulta bombeirus nia servisu iha terrenu. Husi laran katak dehan ne'e sirkuitu iha laran. Loos fali dehan ema sunu lae, sirkuitu eletrisidade mak rezulta ahi han barak ida. Ami sei haree detail kompleta loos mak ami bele fó informasaun katak estragu hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Agora daudaun ne'e, neste momento, ami labele fó lai rezultadu. Haree últimu rekursu servisu ne'e hotu ona, ami fó rezultadu. Dezafiu mai bombeirus mak hanesan ita-boot sira haree rasik ne'e. Kuandu ami mai hamate ahi ona ne'e, prinsipál ba ami ne'e bee ne'e de'it. Bee ne'e mak distánsia se ami bá foti ami-nia kantor, ou bá foti fali Comoro, mai ne'e ne'e, ahi ne'e da'et ona, bele-bele langsung mohin kotuk sira-ne'e hotu ona. Ami husu de'it hanesan ba governu, se bele karik, haree liu mak ida-ne'e. Esensiál liu mak bombeirus bee ne'e. Estasaun ne'e tenke iha. Iha Becora monta ida bá, Saba leten ne'e monta para ida-ne'e la difikulta servisu bombeirus nian. Sala ita hamate tiha se maluk ruma apoiu husi kompañia sira-ne'e di'ak, mas sira la apoiu, ne'e ami mate ona. Ne'e mak husu ba governu mak ne'e. Toma atensaun, tau atensaun másimu ida-ne'e de'it. Tuir observasaun GMN iha terrenu katak, ahi ne'ebé alastra maka'as no lais, nune'e bombeirus iha difikuldade no labele salva sasán sira ne'ebé iha ofisina laran, maibé karreta balun ne'ebé atu hadi'a iha ofisina ne'e di'ak tanba ahi han de'it iha sorin. To'o notísia ne'e fó sai, GMN seidauk hetan konfirmasaun detallu kona-ba montante osan hira ne'ebé mak lakon iha inséndiu ne'e. G Mendes, Dilma Suzeti, GMN.